Onronna wita na, napagguruang apa ulama-ulama yang concern di bidang hikmah itu. Iya ko tu melo ipake mabbura-bura. Nah, pakeki wae bara'na. Katau me warung-warung wae diburai, ibaca bismillahirrahmanirrahim maka 11 jolo, nappa ibaca doang. Iya. Termasuk ko engkanana, ko meloki doang-doangiwi, yakkatenni sara'na atau ulunna nappa iwerrung, tapi deni werrung bawang. Baca jolo iyaro bismillahirrahmanirrahim maka 11, nappa ibaca, "Allahumma yufaqihu fid din wa allimna ta'wil." Iya, iya. Ya Allahumma yufaqihu fid din wa allimna ta'wil. Iya. Apa lagi? Allahumma yufaqihu fid din. Iya. Puang talengi appahangeng ri lalenna agamae. Iya. Jadi itu yang didoakan kalau anak-anak. Iya, ko massikola ya anakta massikola tadoa-doangi. Apa iya tu paddoangengnge energi. Ko paddoangeng tu energi. Yasengnge energi pada ko HP lai cas. De tu na langsung tita kegunana de. Metta tu prosesna. Pada ko to maccas HP, de tu napita makkada lama prosesnya itu. Metta-metta matu to ditadoangi, nappa membekas itu. Aja tadoangi kada cicemmi, de, makkoli-koli pa. Iya namanya tinro anakta, ko anak-anak biccu mopa, umuru-umuru 7 taung, puraki massempajang, tasuroni ajjamaki, tapaggurui, nabawi limatta, nappa sapu-sapu sara'na, nappa baca iyaro. Baca bismillahirrahmanirrahim, maka 11, nappa baca Allahumma yufaqihu fid din wa allimna ta'wil.